Tu crois encore en l'amour? Tu crois qu'il peut te sauver, te protéger, te donner de la force? Erreur fatale. L'amour est une illusion douce qui rend les hommes faibles. Il leur fait baisser la garde, sacrifier leur dignité, oublier leurs intérêts, mais tôt ou tard, cette illusion se brise et ceux qui s'y accrochent tombent plus bas que les autres. L'amour ne construit pas, il détruit. Celui qui croit en lui court vers sa propre chute. Abonne-toi maintenant si tu veux la vérité crue, car ce que tu vas entendre va briser toutes tes illusions. Like et commente si tu as déjà vu quelqu'un se détruire par amour. L'amour est présenté comme une lumière, une force noble, un idéal qui élève l'âme. On le glorifie dans les chansons, on le magnifie dans les films, on en fait un rêve à poursuivre à tout prix. Mais la vérité est beaucoup plus sombre. L'amour est une illusion dangereuse. Il promet le bonheur, mais il mène à la dépendance. Il promet la sécurité, mais il fragilise. Il promet l'éternité, mais il se brise toujours. Celui qui croit en l'amour se condamne à construire sa vie sur du sable mouvant. Tant que tout va bien, il se croit comblé. Mais au premier choc, il découvre que ce qu'il pensait être une force n'était qu'un mirage. Car l'amour n'a jamais protégé personne. Il a toujours été instable, changeant, fragile, et pourtant les hommes s'y accrochent comme à une bouée de sauvetage, ignorant que c'est précisément elle qui les tire vers le fond. L'illusion de l'amour détruit parce qu'elle aveugle. Celui qui croit aimer devient sourd aux avertissements, aveugle aux preuves, insensible aux réalités. Il accepte l'inacceptable, il pardonne l'impardonnable, il s'accroche à des promesses qui ne seront jamais tenues, tout cela au nom d'un idéal qui n'existe pas. Regarde les plus grands échecs humains. Combien de royaumes trahis, de familles détruites, de vies ruinées, tout cela parce que quelqu'un a cru en l'amour. Ce n'était pas l'amour qui les guidait, mais un mensonge habillé de poésie. La première leçon est claire. Croire en l'amour, c'est choisir d'être aveuglé. Et un homme aveuglé court toujours vers sa chute. Celui qui croit en l'amour pense avoir trouvé une force. En réalité, il vient de forger ses propres chaînes. L'amour ne libère pas, il enferme, il ne renforce pas, il rend dépendant. Dès que tu donnes ton cœur, tu cèdes ton pouvoir. Tu ne vis plus pour toi, mais pour l'autre. Tu ne décides plus seul, tu attends une validation. Tu ne marches plus droit, tu avances en demandant la main de quelqu'un qui peut à tout moment la lâcher. La dépendance amoureuse est la plus sournoise des prisons, parce qu'elle se déguise en douceur. On croit être heureux parce qu'on partage, mais en vérité, on s'affaiblit parce qu'on n'existe plus sans l'autre. Le stratège sait que l'indépendance est la seule garantie de puissance. Celui qui dépend de l'amour est toujours vulnérable. Il suffit de menacer ce qu'il aime pour le plier. Les tyrans, les manipulateurs, les séducteurs l'ont toujours compris. Ils savent qu'un homme amoureux est prêt à tout perdre. Il supportera l'humiliation, il cédera ses richesses, il renoncera à ses ambitions, tout cela pour garder une illusion d'affection. Voilà pourquoi l'amour est une faiblesse. Il te donne l'impression d'être complet, mais il fait de toi un esclave. Un homme indépendant, lui, ne craint rien. On ne peut pas l'acheter avec de l'amour. On ne peut pas le menacer avec la perte. On ne peut pas le manipuler par ses émotions. Mais l'homme dépendant vit dans la peur. Peur que l'autre s'éloigne. Peur d'être abandonné. Peur de perdre son soutien. Et cette peur détruit tout son pouvoir. La dépendance est la preuve ultime que l'amour n'élève pas. Il rabaisse. Et celui qui s'y accroche devient toujours le jouet de quelqu'un d'autre. L'amour se présente comme une liberté, mais en réalité, il est une chaîne invisible. Celui qui aime se lie de lui-même. Il attache son bonheur à une autre personne, il place sa paix intérieure dans des mains qui ne sont pas les siennes, et dès ce moment, il perd son autonomie. Quand tu aimes, tu ne vis plus pour toi. Tu commences à mesurer tes actions en fonction de l'autre, tu sacrifies tes ambitions pour maintenir ce lien, tu modifies ta personnalité pour ne pas déplaire. Ce que tu appelles amour est en fait une dépendance psychologique. Tu deviens esclave d'un sourire, d'une attention, d'une promesse. Les faibles trouvent cela beau. Ils disent que c'est la preuve d'un grand cœur. Mais en vérité, c'est le signe d'une faiblesse profonde. Car un homme qui lie sa valeur à l'amour d'autrui devient vulnérable. Il offre à l'autre la possibilité
de le contrôler, de le briser, de le manipuler. Il se met à genoux, volontairement, croyant que c'est de la dévotion. Le pire est que cette dépendance n'est jamais réciproque. Celui qui aime le plus est toujours celui qui souffre, car il donne son pouvoir à l'autre. Il vit dans l'attente, dans la crainte, dans la peur constante de perdre. Il appelle cela passion, mais c'est en réalité une prison intérieure. Un stratège ne se laisse jamais piéger ainsi. Il sait que dépendre d'une émotion est un suicide. Il construit sa force sur lui-même, sur ses projets, sur sa puissance intérieure. Si l'amour vient, il l'utilise, mais il ne s'y attache jamais, car il sait que celui qui dépend finit esclave. Voilà la vérité. L'amour ne libère pas, il enchaîne. Et celui qui accepte ces chaînes ne sera jamais maître, seulement prisonnier. L'amour n'est pas seulement une dépendance, il est aussi une cécité volontaire. Celui qui aime refuse de voir la réalité telle qu'elle est, il ferme les yeux sur les défauts, il ignore les mensonges, il justifie les humiliations, il transforme ses propres blessures en preuve d'attachement. Voilà pourquoi l'amour n'élève pas, il affaiblit. Un homme lucide devient aveugle quand il aime. Il se persuade que les trahisons ne sont que des erreurs, que les déceptions ne sont que des accidents. Il croit que le temps arrangera tout, alors que le temps ne fait qu'aggraver ce qui est déjà pourri. Cette cécité émotionnelle est le poison le plus dangereux, car elle pousse à rester prisonnier de ce qui détruit. Les plus grands manipulateurs connaissent cette faille. Ils savent que l'amour rend vulnérable, alors ils l'utilisent. Ils offrent des mots doux, des gestes calculés, et obtiennent en échange une soumission totale. Car celui qui aime pardonne tout, accepte tout, endure tout. L'amour devient alors une arme qui n'est pas entre tes mains, mais entre celles de celui que tu crois aimer. La faiblesse naît aussi de cette idéalisation. En croyant que l'amour est sacré, l'homme oublie sa propre dignité. Il préfère perdre son honneur plutôt que perdre la personne qui l'idolâtre. Mais un homme qui sacrifie son honneur pour garder l'amour ne garde ni l'un ni l'autre, il finit méprisé et abandonné. Le pouvoir ne réside pas dans l'amour, mais dans la lucidité. Celui qui voit clair garde sa force, celui qui ferme les yeux la perd. L'amour aveugle, et un homme aveugle ne peut jamais diriger. Voilà la règle. L'amour n'est pas une lumière, mais une obscurité qui étouffe ta puissance. L'amour se présente comme un trésor inestimable, mais en vérité, il est une monnaie instable, qui perd de sa valeur au moindre changement. On t'aime tant que tu donnes, tant que tu plais, tant que tu rassures. Mais, au moment où ton utilité s'épuise, l'amour s'évapore comme une fumée. Contrairement au respect ou à la crainte, l'amour n'a pas de racines solides. Il dépend d'émotions capricieuses et d'intérêts immédiats. Aujourd'hui, on t'aime pour ton succès, demain, on te rejette pour ton échec. Aujourd'hui, on t'admire pour ta force, demain, on t'abandonne dès que tu chancelles. C'est pour cela que les hommes qui bâtissent leur pouvoir sur l'amour s'effondrent toujours. Ils ont confié leur destin à une monnaie qui se dévalue sans cesse. Même dans les relations les plus intimes, l'amour se calcule. On reste tant qu'on y trouve un avantage. Mais dès que le coût dépasse le bénéfice, l'amour est remplacé par le mépris ou l'indifférence. Voilà pourquoi les serments d'amour éternel ne tiennent pas face à la réalité. La passion passe, mais l'intérêt demeure. Les faibles refusent d'accepter cette vérité. Ils veulent croire à un amour pur, détaché de tout calcul. Mais regarde l'histoire, observe la vie quotidienne. Combien d'alliances rompues, combien de trahisons commises, combien de promesses brisées dès que l'intérêt a changé de camp. L'amour, en vérité, n'a jamais été une garantie. Un stratège ne se laisse pas séduire par une monnaie aussi fragile. Il préfère investir dans ce qui dure, le respect, la peur, l'utilité, car ces valeurs ne s'évaporent pas au gré des humeurs. Elles créent un pouvoir stable que même la haine ne peut détruire. Voilà la leçon. L'amour est une monnaie qui s'écroule, mais le respect est un métal qui ne rouille jamais. Donc, l'amour promet fidélité, mais l'histoire prouve le contraire. La trahison est toujours tapie derrière ses serments. Celui qui croit qu'aimer protège de la trahison se condamne à la subir. Car l'amour n'est pas une barrière, il est un voile. Et tôt ou tard,
Ce voile se déchire, révélant la réalité crue. Les hommes trahissent quand leur intérêt l'exige. Regarde autour de toi. Combien d'amours éternels se sont effondrés au premier avantage venu? Combien de couples qui juraient de rester unis ont éclaté dès que l'un a trouvé mieux ailleurs, plus riche, plus beau, plus puissant? Ce n'était pas la fin de l'amour qui a brisé ces liens, c'était simplement le poids de l'intérêt. La trahison n'est pas une exception, c'est une certitude. L'amour est un état fragile, mais l'intérêt est une loi inébranlable. Quand l'intérêt change, l'amour se retourne. Et souvent, plus la passion avait été forte, plus la trahison est brutale. Voilà pourquoi ceux qui croient au mythe de l'amour se retrouvent souvent détruits. Ils n'avaient pas compris que la trahison est inscrite dans la nature humaine. Un stratège n'attend pas la fidélité par amour, il la construit par nécessité. Il crée des situations où trahir coûterait plus cher que rester fidèle. Car un cœur amoureux peut basculer, mais un calcul froid reste stable. Celui qui te suit par amour peut fuir demain. Celui qui reste par intérêt est tenu par une chaîne qu'il ne peut briser. Mieux vaut être respecté et craint que d'être aimé, car l'amour ne retient personne. Seul l'intérêt lie vraiment. Voilà la vérité. L'amour promet la loyauté, mais la trahison est toujours au bout du chemin. L'amour se nourrit de nouveautés, d'ivresse et de promesses exaltées. Mais ce qui enflamme au début s'éteint inévitablement avec le temps. La passion, aussi brûlante soit-elle, n'est qu'un feu de paille. Elle éclaire un instant, puis laisse place à la fumée et aux cendres. Voilà pourquoi croire que l'amour peut durer éternellement est une illusion. Au commencement, tout semble parfait. Chaque geste est excitant, chaque mot est précieux, chaque regard fait vibrer. On croit que cette intensité ne disparaîtra jamais. Mais le temps agit comme un juge implacable, il efface l'ivresse et révèle la réalité. Les défauts deviennent insupportables, les gestes routiniers remplacent les élans passionnés, et ce qui paraissait unique devient banal. Ce n'est pas un accident, c'est une loi naturelle, le cerveau s'habitue, le cœur s'éteint, et la passion cède la place à l'indifférence. Ce que tu croyais être de l'amour éternel n'était qu'un état passager, une illusion de ton esprit aveuglé. Les plus grands stratèges le savent, le temps est l'ennemi de l'amour. Voilà pourquoi ils ne s'attachent pas aux promesses passionnées. Ils observent, ils attendent, et ils savent qu'avec les années, l'illusion disparaîtra d'elle-même. Ce qui restera ne sera pas l'amour, mais l'intérêt. Si tu es encore utile, tu seras gardé. Si tu ne l'es plus, tu seras remplacé. C'est pour cela qu'un homme qui bâtit sa vie sur la passion court à sa perte. Il croit avoir trouvé une vérité éternelle, mais il n'a trouvé qu'un feu destiné à s'éteindre. La leçon est claire, le temps détruit toujours la passion. Celui qui croit au contraire ne fait que prolonger sa chute. L'amour n'est pas seulement une illusion, c'est aussi une arme. Celui qui comprend comment fonctionnent les émotions sait que l'amour rend aveugle, vulnérable et prêt à tout sacrifier. Et c'est précisément cette faiblesse qui peut être exploitée par ceux qui cherchent à dominer. Regarde les manipulateurs habiles, ils n'imposent pas toujours la force, ils ne brandissent pas toujours la menace, ils savent qu'il est plus efficace de se faire aimer, car un homme amoureux devient son propre geôlier. Il s'enchaîne lui-même, il pardonne, il justifie, il excuse, et il se convainc que sa soumission est un choix libre. Rien n'est plus pratique qu'un esclave qui croit aimer son maître. Les tyrans, les séducteurs, les faux prophètes, tous ont utilisé l'amour comme un masque. Ils promettent l'affection, ils offrent des illusions de tendresse, et en retour, ils obtiennent obéissance, sacrifice et loyauté. Ce n'est pas l'amour qui les guide, mais l'intérêt, mais leur victime, elle, croit être privilégiée. La domination par l'amour est subtile parce qu'elle ne ressemble pas à une contrainte. Celui qui est manipulé se croit libre alors qu'il est enfermé dans une prison qu'il appelle passion. C'est pourquoi l'amour est si dangereux. Il ne se contente pas de tromper le cœur, il paralyse aussi l'esprit. Un stratège, au lieu de subir l'amour, sait l'instrumentaliser. Il ne tombe pas dans ses pièges, il l'étend, il comprend que l'amour n'est pas une fin, mais un moyen. Il se laisse aimer sans se livrer, il donne l'illusion sans céder le contrôle. Ainsi, il domine sans lever la voix, sans menacer,
simplement en laissant l'autre s'enchaîner par lui-même. Voilà la vérité. L'amour est un outil de domination. Celui qui l'ignore est dominé, celui qui l'utilise règne. L'amour séduit les poètes et les rêveurs, mais l'intérêt gouverne les hommes réels. L'amour promet des émotions, l'intérêt assure des résultats. L'amour se brise au premier obstacle, l'intérêt s'adapte et survit. C'est pourquoi, dans toutes les sphères de la vie, politique, affaires, relations, l'intérêt triomphe toujours de l'amour. Celui qui aime peut tout donner sans réfléchir. Mais celui qui agit par intérêt calcule et choisit ce qui lui rapporte le plus. L'un s'affaiblit, l'autre se renforce. Voilà pourquoi les grandes alliances du monde ne reposent pas sur des sentiments, mais sur des avantages mutuels. Les royaumes ne se sont pas unis par amour, mais par intérêt commun. Les empires n'ont pas été bâtis sur la passion, mais sur le calcul. Même dans les relations intimes, l'intérêt domine. L'homme ou la femme qui semble aimer ne fait que répondre à un besoin. Sécurité, statut, confort, reconnaissance, plaisir. Et dès que ce besoin disparaît, l'amour s'évapore. Mais tant que l'intérêt reste, le lien subsiste, même sans passion. C'est une règle froide et implacable que la plupart refusent de voir. Un stratège ne cherche donc pas à être aimé, il cherche à être nécessaire. Tant que tu es utile, on te garde. Tant que tu représentes un avantage, on s'accroche à toi. Mais dès que tu n'as plus rien à offrir, l'amour ne te sauvera pas. C'est là que réside la supériorité de l'intérêt. Il ne dépend pas d'humeur capricieuse. Il est stable, mesurable, prévisible. Celui qui bâtit sur l'amour bâtit sur du sable. Celui qui bâtit sur l'intérêt construit sur la pierre. Voilà la leçon. L'amour amuse les naïfs, mais l'intérêt façonne le destin des puissants. Si l'amour est une illusion fragile, alors chercher à être aimé est une perte de temps. Ce que tu dois viser, ce n'est pas l'amour, mais la puissance. Car là où l'amour divise et trahit, la puissance rassemble et impose. Remplacer l'amour par la puissance commence par un choix intérieur. Refuser d'avoir besoin d'être aimé. Tant que tu désires l'amour, tu restes vulnérable. Mais si tu choisis d'imposer le respect, tu t'élèves au-dessus des illusions. Le respect ne dépend pas de l'humeur, il naît de la force. Il ne disparaît pas au premier obstacle, il s'impose même dans la tempête. L'amour demande des sacrifices inutiles. La puissance exige de la discipline. L'amour pardonne les faiblesses, la puissance les punit. L'amour mendie, la puissance commande. Voilà pourquoi ceux qui cherchent l'amour finissent esclaves, alors que ceux qui cultivent la puissance deviennent maîtres. Dans tes relations, ne cherche pas à être aimé. Fais en sorte qu'on ait besoin de toi, qu'on redoute ta perte, qu'on respecte ton autorité, car l'amour est un choix fragile, mais la puissance est une nécessité incontournable. On peut cesser de t'aimer du jour au lendemain, mais on ne peut ignorer ta force si elle domine ton environnement. Un homme puissant ne se demande pas « m'aime-t-on », il se demande « m'obéit-on », « me respecte-t-on », car c'est le respect qui ouvre les portes, c'est la crainte qui maintient la fidélité, c'est la puissance qui écrit l'histoire. Voilà comment on remplace l'amour. On cesse de le quémander et on devient assez fort pour que, même sans affection, personne n'ose tourner le dos. Celui qui croit en l'amour court vers sa propre chute, car l'amour, tel qu'on te l'a enseigné, n'est qu'une illusion. Il promet la fidélité, mais engendre la trahison. Il promet la force, mais installe la faiblesse. Il promet l'éternité, mais se brise toujours sous le poids du temps et des intérêts. La vérité est simple et brutale. L'amour ne protège personne, il enchaîne. Celui qui aime trop se livre en otage. Celui qui bâtit sa vie sur la passion se condamne à être détruit par elle. Et celui qui croit aux promesses éternelles découvre tôt ou tard qu'elles ne valaient rien. Mais celui qui ouvre les yeux comprend que ce monde n'est pas gouverné par l'amour, mais par l'intérêt. L'intérêt lie plus sûrement que la passion. L'intérêt dure là où l'émotion s'efface. L'intérêt maintient même les ennemis ensemble, là où l'amour n'a jamais retenu personne. Voilà pourquoi tu dois cesser de courir après l'amour et bâtir ta vie sur des fondations plus solides. Le respect, l'utilité, la puissance. Car même si l'on ne t'aime pas, on respectera toujours ta force. Même si l'affection disparaît, la nécessité de t'avoir à ses côtés retiendra ceux qui auraient voulu partir. Ne cherche donc pas à être aimé. Cherche à être nécessaire, redouté, respecté. L'amour s'évapore, mais la puissance
demeure. Et dans ce monde, seuls ceux qui comprennent cette loi froide échappent à la chute. La grande leçon est claire. L'amour est un piège pour les faibles, mais l'intérêt est l'arme des maîtres. Choisis ton camp, car celui qui croit encore en l'amour s'avance déjà vers sa propre destruction.